A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai oc? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se daaih yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix gorngv jienv daux gaux nyei jauv oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx weic mbuo nyei jangc dorn daux gaux taux haaix nyungc jauv? Daux gaux taux ninh nzauh nyei jauv oc. Hnangv naaic dangh mbuo jiex ndaangc gorngv taux naaiv nor, mbuo gorngv deix ndo waac, mbuo hnangv deix nor corng mbuo buoz-zaux. Mbuo zorqv mbuo nyei buoz naaic maan jienv cing-mborqc liuz niouv oc, niouv mingh buoz-guai bung, niouv mingh buoz-kuang bung, niouv mingh zaaix, niouv mingh mbiaauc nor maah. Bun mbuo hnangv nor maan jienv zaqc nyei, zueiz jienv zaqc nyei, mv dungx ndoqv, mv dungx gong-gong nyei yiem oc. Bun mbuo nyei jaaiv zaqc, mbuo nyei mba'dauh zaqc nyei liuz, niouv, hnangv nor niouv liuz haih sin kuh yiem, jaaiv kuh yiem nzengc oc. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic nor, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. Juangc jienv muangx diuh nzung liuz dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Hiuv fai naaiv se yiem yie hnyouv, yie laengz hnamv meih, meih bun mingh haaix. Gorngv daaih la'guaih nduoh yie hnangv fai? Se gorngv zien yie za'gengh laengz zingh. Yietc seix hnangv meih camv jienv mingh, lungh ndiev yie gengh maaih meih hnamv jiex. Hnoi-hnoi yie yaac hnamv meih nduqc dauh, yie ganh yaac laengz bun mbuo Njoux Ziouv Tin-Hungh. Loz-hnoi dorng Ziouv Tin-Hungh laengz daaih, gengh hnangv naaiv yie maiv zeiz zuiz zanc, gengh zien hnamv, hnamv meih, meih bun naanc zanc. Meih ganh laengz waac ziex baac, maiv maaih la'guaih bun ndortv. Ih hnoi cingx daaih haiz meih gorngv, yie maiv zeiz zauv yie ganh nyei nzuih gaam. Jangx jienv meih ganh nyei nzuih gorngv daaih, maiv dungx hnyouv fai dorng Ziouv Tin-Hungh laengz liuz. Loz-hnoi dorng Ziouv Tin-Hungh laengz daaih, gengh hnangv naaiv yie maiv zeiz zuiz zanc, gengh zien hnamv, hnamv meih, meih bun naanc zanc. Meih ganh laengz waac ziex baac, maiv maaih la'guaih zuiz gaam. Jangx jienv meih ganh nyei zuiz gorngv daaih. Meih dongh hnyouv fai dorngx Ziouv Tin-Hungh laengz liuz. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz, nzunc mbuo gorngv taux ndau wuov, mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh daux gaux nyei qaqv za'gengh henv. Liuz mbuo zuqc hnangv haaix nor daux gaux weic mbuo nyei m'jangc dorn fai mbuo nyei m'jangc mienh. Ih hnoi mbuo gorngv taux daux gaux weic ninh mbuo youh nzauh nyei jauv. Nzauh nyei jauv se dauh dauh mienh maaih, mv baac yiem gorngv mbuo nzauh haaix nyungc liuz ndongc haaix nyei nzauh. Tov Ziouv bun mbuo maaih cong-mengh muangx duqv bieqc hnyouv, yaac a'hneiv muangx Ziouv nyei waac. Mbuo gorngv taux mbuo mienh dauh dauh oix zuqc buangh youh nzauh nyei jauv. Naaiv mv zeiz benx nyeiv haic nyei sic, fai benx ndau wuov mbuo gaav laaic za'gengh gorngv mbuo ganh buangh, mienh mv buangh. Maaih deix mbuo mv hiuv duqv mbuo qaqv daux gaux, tov Ziouv tengx bun mbuo simv, bun mbuo biaux, mv zuqc buangh nzauh, mv zuqc buangh haaix nyungc hnamv camv nyei jauv. Mv baac gengh zien gauh longc jienv jiex biaux youh nzauh se mbuo hnangv haaix nor haih jiex duqv youh nzauh nyei jauv liuz aeqv, mv zoux dorngc Ziouv, naaiv se gauh longx jiex. Nzunc baav mbuo haiz qiex jiez, haiz hnyouv maaih dorngx im camv, liuz zanc-zanc maaih waac ngopv Ziouv. Mbuo buangh haaix nyungc haiz maiv hnangv mbuo oix wuov nor, mbuo haiz maaih waac guaix Tin-Hungh. Mv baac gengh zien se gorngv mbuo buangh youh nzauh nyei ziangh hoc, mbuo maaih hnyouv laengz zingh Ziouv, maaih hnyouv ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Liuz mbuo sienx gorngv, Ziouv laengz ziangx waac gorngv, nyungc-nyungc dongh mbuo buangh nyei, Ziouv oix tengx mbuo yienc daaih benx longx nyei jauv. Mbuo haaix zanc buangh youh nzauh, mbuo oix zuqc funx gorngv benx a'hneiv nyei sic, weic zuqc naaic se benx seix hnyouv yaac seix mbuo nyei sienx fim nyei jauv, zoux bun mbuo haih souv wuonv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Se gorngv haaix zanc mbuo zoux auv nyei mienh weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux, dongh ninh buangh zuqc youh nzauh nyei ziangh hoc, buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc, dongh wuov mbuo mv haih goiv deix sic, oix zuqc bun ninh haih buangh, haih jiex, liuz hnangv haaix nor cingx daaih mv kouv jiex ndaangc, bun mbuo haih benx domh mienh, liuz bun mbuo haih maaih hnyouv, maaih noic diev duqv, liuz goux jienv bun mbuo mv dungx la'guaih gorngv waac fai zoux haaix nyungc ziqc zuiz Tin-Hungh. Zanc-zanc maaih noic diev, zanc-zanc maaih lamh hnamv. Ziouv nyei baengh orn zungv oix yiem jienv mbuo nyei hnyouv, se dongh wuov mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc wuov, Ziouv nyei baengh orn yaac oix yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic haaix zanc mbuo daux gaux, mbuo zuqc a'hneiv nyei, njien-youh nyei dongh mbuo duqv buangh kouv nyei sic. Aqc duqv gorngv nyei orqc, mbuo buangh kouv nyei sic naaic nzengc-nzengc mbuo mv haih laengz zingh Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo yietc sienx gorngv Ziouv bun cuotv daaih, Ziouv oix dorh mbuo jiex duqv. Liuz, mv kang sic cuotv liuz, mbuo zungv oix duqv buatc Ziouv nyei en. Hnangv naaic Ziouv gorngv ninh bun nyei baengh orn se mv hnangv baamh gen bun, mv hnangv baamh mienh bun. Baamh mienh nyei baengh orn se haaix nyungc? Maaih zinh maaih nyaanh, maaih mengh dauh mengh hoc, maaih gong longx, duqv nyaanh camv, zoux saeng-eix wangc, duqv benx butv-zoih mienh, oix longc haaix nyungc duqv haaix nyungc, oix nyanc haaix nyungc duqv nyanc wuov nyungc. Naaiv se baamh mienh nyei. Maaih deix lungh muonz hopv diuv taux ndaamv muonz ndaamv seix, jiez sin daaih zungv nzang nziepv, m'nqorngv yaac mun, nopv hniev nyei, naaic za'gengh njien-youh fai? Naaiv se baamh gen, baamh mienh cunv bun mbuo nyei baengh orn. Baamh mienh nyei njien-youh se maaih nyaanh camv, dorh mingh zoux mengh dauh mengh hoc, m'jangc dorn butv zoih, dorh jienv zinh nyaanh mingh zoux mengh dauh, cuotv mingh maaiz m'sieqv, cuotv mingh la'guaih zaaux henh mbienx. Naaiv se baamh gen bun nyei baengh orn. Mv baac Tin-Hungh nyei baengh orn se dongh waac yiem hnyouv gu'nyuoz nzieqc nzingx maaih baengh orn. Mv gunv yie yiem naaiv, yie buangh zuqc haaix nyungc sic yaac baac, yiem nyei hnyouv ndo nyei dorngx, yie ganh haih maaih njien-youh nyei, maaih lamh hnamv nyei, maaih baengh orn nyei, yaac sienx dingc gorngv, aav dangh yie jiex mv kang sic liuz, Ziouv yaac aengx bun yie buatc siang-sic dongh wuov longx nyei. Hnangv naaic ziex dauh m'jangc dorn, ninh mbuo mingh buangh ziex nyungc sic hoic zuqc ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix zuqc ndo wuov gaeng ngaatc fai, naang nyorqv fai, fai benx ndo wuov domh gaeng nyorqv jieqv hlo nyei. Da'faanh ninh ngaatc liuz mbuo nor, ninh nyei ndie-laengc haih buangv mbuo nyei sin nzengc, ziouc benx gamh nziex haic nyei sic. Naaiv se benx yietc nyungc kouv nyei sic, ziangh hnyangx nyei kouv. Weic zuqc mbuo nyei sin zaangc kouv mun a'duqv diev, jiex mv mingh. Hnangv naaic maaih ziex dauh mienh oix zuqc hnangv nor buangh. Liuz, se gorngv mbuo nyei m'jangc dorn cuotv wuov naaiv mingh zoux gong, ninh oix zuqc hnangv nor buangh deix heiv sic. Mv maaih hmuangv doic caux ninh yiem fatv, mv maaih jiu-baang caux ninh yiem fatv. Zinh nyaanh yaac lorz mv duqv gaux longc, lorz duqv daaih yaac mv gaux mingh zorc ninh nyei mun nyei dorngx fai ninh nyei baengc. Mbuo ganh hnangv haaix nor hnamv? Hnangv naaic maaih deix mienh hnangv nor buangh, cuotv wuov naaiv mingh buangh zuqc ziex nyungc sic, qiemx zuqc longc zinh longc nyaanh, mv baac mv maaih, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv qiex jiez, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv haiz mv baengh orn. Mv baac se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc aengx daaux nqaang daaih longc nzengc hnyouv, za'gengh nzieqc nzingx nyei daux gaux ceng Tin-Hungh yaac laengz zingh Tin-Hungh. Zorqv Tin-Hungh nanv jienv mv bungx guangc, kaux jienv, niouh jienv, matc jienv, za'gengh mv bun Tin-Hungh leih go mbuo. Se gorngv haaix dauh m'jangc dorn maaih m'sieqv dorn a'hneiv nyei weic ninh mbuo daux gaux, nyiemv jienv daux gaux, mv dingh liouh nyei weic ninh mbuo jouh Tin-Hungh, naaiv se za'gengh benx longx haic nyei m'sieqv dorn. Se gorngv mbuo m'jangc dorn cuotv mingh zoux gong, buangh zuqc haaix nyungc sic zoux bun ninh haiz hnyouv mau, haiz tuix bouc, maiv lamh hnamv dorngx, fai haaix jangx lingh wuonh yiem zuqc mborqv jaax nyei ciangv, mbuo zuqc daux gaux tov bun ninh haih yiem duqv, souv duqv wuonv, haih jiex duqv mingh, jiex liuz yaac mv ndorpc, mv guaix Ziouv. Tov Ziouv ganh beu yaac baav jienv ninh nyei maengc, mv bun ninh ndorpc. Liuz ziex dauh mienh buangh kouv nyei ziangh hoc jiex duqv mingh liuz, Ziouv aengx ceix fuqv bun ninh mbuo maaih ziex nyungc dongh wuov zinh ndaangc ninh mbuo mv maaih nyei jauv. Maaih ziex dauh mienh, ih zanc mbuo buatc ninh mbuo zoux gong za'gengh longx, maaih zinh maaih nyaanh, maaih mengh dauh mengh hoc longx. Mv baac ninh mbuo mv zeiz jiez gorn ziouc hnangv nor duqv daaih. Zinh ndaangc ninh mbuo yaac zuqc buangh ziex nyungc kouv nyei sic, ziex nyungc seix hnyouv nyei sic. Hnangv naaic, ih zanc ninh mbuo jiex liuz kang jauv, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh, bun ninh duqv gauh camv ziex gouv dongh zinh ndaangc ninh ndortv nyei ziangh hoc. Gorngv taux naaiv mbuo jangx taux Yo^mbe orqc. Yo^mbe benx yietc dauh hnamv Ziouv nyei mienh, zanc-zanc mingh buoqc zaangc Ziouv, zanc-zanc weic ninh nyei fu'jueiv buov ga'naaiv ziec bun Ziouv. Mv hiuv ninh gorngv, nzauh heix aav dangh ninh fu'jueiv yiem hnyouv zioux Tin-Hungh, nzauh heix ninh fu'jueiv ca'bouc zoux sic gorngv waac ziqc zuiz dauh Ziouv. Ninh zoux diex nyei mienh, ninh ziouc weic ninh fu'jueiv hnoi-hnoi daux gaux tov Tin-Hungh nzaaux yaac guangc fu'jueiv zoux nyei sic. Mbuo hiuv fai mv hiuv, ziex nzunc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong liuz, Tin-Hungh nyei hnamv yaac yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh hnamv mbuo mv zeiz dongh mbuo njien-youh baengh orn, nyungc-nyungc longx nzengc nyei ziangh hoc, dongh mbuo kouv nyei ziangh hoc, dongh mbuo haiz ndoqc gau, haiz mangc mingh haaix yaac mv zeiz nyei ziangh hoc, dongh mbuo haiz hnyouv mun jiex nyei ziangh hoc, haiz mba'nziu yuqc nzengc nyei ziangh hoc, norm hoc Tin-Hungh caux meih yiem. Mbuo mv dungx dingh liouh nyei daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac yaac tov ninh. Ging-Sou yaac laengz jienv gorngv, Tin-Hungh oix bun nyungc-nyungc cuotv daaih weic hnamv ninh, sienx ninh nyei mienh duqv longx. Ziex nzunc mbuo kungx gaav laaic zoux gorngv, mbuo buangh haaix nyungc sic naaic Tin-Hungh mv caux mbuo yiem. Mv baac gengh zien, Ziouv mv mingh haaix ndau go, Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem jienv. Mbuo ganh nzauh jiex ndaangc, kouv jiex ndaangc mingh, mbuo ziang naaic mv muangx yaac mv mangc Tin-Hungh. Ninh gorngv haaix nyungc mbuo yaac mv haiz. Weic naaiv mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo hlo daaih, maaih Ziouv nyei hnamv, maaih Ziouv nyei noic, maaih lingh wuonh dongh waac benx domh mienh nyei lingh wuonh, henv nyei lingh wuonh mienh, bun mbuo haih yiem maanc sic taaih Tin-Hungh, yiem maanc sic haih ceng mbuo nyei Tin-Hungh, bun mbuo haih bungx hnyouv dongh mbuo haiz kouv nyei ziangh hoc. Mbuo jangx duqv fai zinh ndaangc yie gorngv taux maaih dauh mienh ninh yiem wuov sai-ziou lomc, yuoqv gau, jaang yaac nqaai, jorm yaac jorm, heh yaac mv maaih daapc. Caaiv sai-ziou lomc, sai-ziou mbopv yaac jorm, mingh caaiv nqimh lomc yaac nqimv baqv zaux. Nqimv yaac haih hoic mbuo, sai-ziou yaac haih hoic mbuo. Ninh nyiemv jienv mingh, ninh haiz jangx ninh nyei maengc naaic kungx maaih ninh ganh nduqc dauh hnangv naaiv doh doh naanc naanc nyei, la'guaih hnangv naaiv doh jienv mingh, mv maaih mienh bieqc hnyouv, mv maaih mienh maaih hnyouv jangx taux ninh. Liuz ninh za'naaic guaix Tin-Hungh, gorngv weic haaix diuc Tin-Hungh guangc ninh, weic haaix diuc ninh nzauh jiex ziangh hoc, ninh maiv lamh kaux nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mv caux ninh yiem. Weic zuqc ninh yangh jiex liuz m'douc jauv, ninh huin nqaang daaih mangc, ninh buatc maaih nduqc laanh mienh nyei zaux-mbiec, dongh mv gaengh kouv nyei ziangh hoc, mv gaengh taux aqc duqv yangh nyei dorngx, Ziouv caux ninh yangh jienv daaih i laanh mienh nyei zaux-mienv. Mv baac mingh gau nqa'haav douc, jauv gunv aqc, gunv aqc duqv mingh. Ninh za'naaic buatc nduqc dauh mienh nyei zaux-mienv hnangv. Ninh ga'laaix zoux gorngv Tin-Hungh guangc ninh mi'aqv. Mv baac mbuo hiuv nyei orqc. Ninh hnangv nor gorngv liuz, Ziouv mbuox ninh gorngv, O, dorn aac, sieqv aac, meih buatc dongh waac jauv mv gaengh kouv nyei ziangh hoc, jauv-bouc mv gaengh aqc yangh nyei ziangh hoc, i laanh mienh nyei zaux-mienv naaic yie caux meih mbaih jienv daaih, yie caux meih yietc jauv daaih. Mv baac daaih gau kouv nyei ziangh hoc, jauv aqc duqv yangh nyei ziangh hoc, meih buatc nduqc laanh mienh nyei zaux-mienv naaic mv zeiz meih nyei zaux-mienv, naaic yie nyei zaux-mienv aqv. Weic zuqc mv kouv nyei ziangh hoc mbuo yietc jauv daaih. Daaih taux jauv-bouc kouv nyei ziangh hoc aqc duqv mingh, yie zorqv meih hlorpv jienv liuz yie ganh yangh. Mbuo buatc nyei fai Tin-Hungh ndongc haaix hnamv meih? Nzunc baav mbuo ga'laaix zoux naaic mbuo ganh diev, mbuo ganh doh, mv baac gengh zien Tin-Hungh yiem jienv naaic gu'nyuoz nyei. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh koi mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc gorngv Ziouv caux meih yiem, mv gunv meih buangh haaix nyungc sic, mbuo zuqc yiem Ziouv gu'nyuoz nyei en hlo daaih. Mbuo buangh nyei you-nzauh, mbuo haiz mv haih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo haaix jangx mv haih cuotv haaix nyungc kuv sic, haaix jangx mv maaih haaix nyungc aengx haih longx nyei daaih aqv. Hnangv maaih deix mbuo nzauh nyei ziangh hoc, buatc lungh ndiev nqaai, buatc miev yaac nqaai, mangc haaix ndau yaac haiz maiv lamh kaux dorngx. Haaix jangx jaang nqaatv gau mbuo ganh yiem jienv deic-bung-huaang, yietc diemv wuom yaac mv maaih ndiepv taux jaang, yietc laanh mienh yaac lorz mv buatc. Mbuo jangx taux se gorngv mbuo dorngc jauv, mbuo mingh taux yietc norm dorngx mbuo mv hiuv duqv haaix dauh, yaac mv maaih mienh jiex jauv. Tov aax wuom hopv yaac mv maaih, tov aax hnaangx nyanc yaac mv duqv. Mbuo nyei lingh wuonh nzunc baav mbuo biaux Tin-Hungh, biaux mingh dorngc bieqc taux deic-bung-haanz, deic-bung-huaang, zoux bun mbuo haiz nzauh, zoux bun mbuo haiz kouv. Mbuo hnamv taux mbuo buangh nyei deix yietc zungv sic, mbuo ganh daaih daaih corngh faaux corngh njiec, nzauh gau jiex ndaangc mingh, m'zing naaic muangh mingh mangc mv buatc Ziouv. M'normh yaac ndung mi'aqv, muangx mv haiz Ziouv nyei qiex. Norm hoc mbuo daaih ga'laaix zoux gorngv lungh ndiev naaiv maaih yie ganh nduqc dauh kouv, maaih yie ganh nduqc dauh dongh maiv lamh kaux dorngx, maaih yie nduqc dauh maengc mv benx, wuonc qiex aiv, cingx daaih zuqc buangh mv kang sic. Tin-Hungh mv oix bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh nyei Singx Lingh haih zoux ninh nyei gong. Weic naaiv mbuo nyei gong daux gaux. Mbuo mv dungx dorh Tin-Hungh nyei mengh daaih aapv mbuo nyei m'jangc dorn, ei mbuo nyei eix. Oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo nyei m'jangc dorn. Haaix zanc mbuo haiz mun, haaix zanc mbuo ganh haiz mbuo ganh oix zuqc longc qaqv nyei diev, haaix zanc haiz you-nzauh buangv nzengc yiemx taux mbuo nyei nzuih, yiemx taux mbuo mba'zorng, haiz tauv qiex mv cuotv aqv, jangx jienv mbuo daux gaux, ceng ninh, laengz zingh ninh. Tin-Hungh ganh oix tengx dengv meih, bun meih jiex duqv mingh liuz, Tin-Hungh aengx oix ceix siang-fuqv bun meih. Mbuo mv dungx mingh torngv Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv mbuo daux gaux weic mbuo m'jangc dorn, bun mbuo nyei m'jangc dorn haih maaih hnyouv ei Ziouv nyei za'eix nor, mbuo mv dungx mingh torngv. Mbuo gorngv zorqv ninh jiu bun Tin-Hungh, mv baac mbuo ganh aeqv, qaqv mingh torngv jienv jauv, mbuo ganh mingh caangv Tin-Hungh nyei gong zoux nzengc. Naaiv tengx mv zuqc mbuo m'jangc dorn, yaac zoux bun Tin-Hungh zoux gong mv mbienc, maiv benx zoux gong weic zuqc mbuo torngv, mbuo mingh zoux Ziouv, mbuo mingh ngopv ninh, mbuo mingh hemx ninh, mbuo zorqv ninh daaih hemx hnangv mbuo hemx mbuo ganh nyei fu'jueiv nor. Mbuo zorqv ninh daaih njaaux hnangv ninh benx yietc dauh mbuo nyei nauz, mbuo nyei dorn-faix. Mbuo hnangv nor zoux se mv zeiz haih tengx duqv mbuo nyei m'jangc dorn. Naaiv haih zoux bun ninh mbuo jaa, haiz ninh mbuo ganh zanc, ninh mbuo aengx jaa nzauh, weic zuqc m'sieqv dorn mv zeiz tengx ninh nyei mienh, m'sieqv dorn se benx hoic ninh nyei mienh. Se gorngv mbuo nyei m'jangc dorn hnamv camv, buangh zuqc sic ziex nyungc jauv, mv gunv ziex nyaanh nyei jauv mv mbienc, wuonx baengc nyei jauv hoic jienv ninh, fai ninh butv nyungc baav baengc, buoz-zaux hngongx, mbai, fai mv maaih gong zoux, fai fu'jueiv nyei sic, fai nzaeng jaax nyei jauv, mbuo i hmuangv yaac zanc-zanc nyiv-nyiv ngangv-ngangv nyei nzaeng jaax, fai buangh zuqc lungh ndau hoic zuqc mbuo nyei gaeng-zuangx fai, fai mbuo nyei biauv buangh zuqc youh nzauh nyei jauv fai, mbuo ganh i hmuangv yaac mv haih laanh caux laanh jiu tong. Haaix zanc mbuo haiz hnangv nor, fai mbuo buatc ninh hnangv nor, mbuo zuqc jangx jienv oix zuqc cingv Tin-Hungh fai Singx Lingh njiec daaih tiuv naaiv deix yietc zungv sic, liuz njiec daaih tengx mbuo paaiv, tengx mbuo dunx, tengx mbuo mbenc mbuo nyei sic. Mbuo zuqc maaih hnyouv jangx jienv gorngv, youh nzauh nyei jauv, kouv naanc nyei jauv, benx faix nyei sic, mv zeiz domh sic. Mv dungx dorh mbuo nyei sic daaih torngv jienv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mv dungx dorh mbuo nyei jauv daaih dangv jienv Ziouv nyei fuqv, weic zuqc Ziouv oix ceix fuqv, Ziouv oix hinc ninh njang-laangc bun mbuo buatc. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mv deix sic. Mv zeiz hnangv naaic nor, ziex nzunc mbuo ganh buangh haaix nyungc yaac baac, mbuo ziouc gaanv jienv dorh ndo waac mbuo nyei jauv daaih torngv jienv Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo buangh nyei kouv naanc aeqv, zungv beiv mv duqv yietc dangh Ziouv oix yietc liuz bun mbuo nyei njang-laangc. Weic naaiv mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Liuz yie a'hneiv nyei gorngv, yie mbuo haih zoux duqv nyungc-nyungc weic zuqc Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun yie. Haaix zanc mbuo weic mbuo m'jangc dorn daux gaux, bun ninh haih nitv fatv Tin-Hungh, yaac bun ninh haih mengh baeqc gorngv maiv maaih haaix nyungc haih zorqv ninh caux Tin-Hungh leih nqoi. Se gorngv mv zeiz yiem Ziouv daaih nyei jauv, tov Ziouv ganh tengx huaax nqoi, mv bun daaih hoic zuqc ninh nyei maengc. Hnamv daaih meih yaac mv maaih hnyouv gorngv oix bun mbuo nyei m'jangc dorn zuqc douz buov, zuqc wuom yiemx. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ei Ziouv nyei za'eix zoux, nyungc-nyungc zungv cuotv daaih longx nyei. Mv zeiz ei mbuo nyei za'eix fai ei mbuo ganh nyei hnyouv. Se gorngv haaix zanc buatc ninh hnamv camv nzauh, mbuo zuqc maaih buonc tengx baeng ninh cuotv daaih, mv bun ninh ganh biu bieqc waac youh nzauh nyei kuotv. Weic zuqc youh nzauh nyei jauv se benx yietc nyungc bieqc mingh aqc duqv cuotv haic. Mv baac mbuo zuqc tengx ninh daux gaux, weic zuqc naaiv dauh Ziouv hiuv duqv wuov ndaangc nyei sic. Ziouv yaac hiuv duqv gorngv meih nyei m'jangc dorn haih zoux haaix nyungc ndongc haaix, mv haih zoux haaix nyungc ndongc haaix. Mbuo mv hiuv haaix nyungc, Tin-Hungh hiuv. Hnangv naaic, Tin-Hungh ganh haih zorqv nyungc baav dongh waac ninh haih zoux nyei gong lorngx jienv ninh mba'dauh, fai an jienv ninh nyei buoz bun ninh liuc leiz. Mbuo mv zeiz zoux bun ninh nyei ndaamv heng njiec, mbuo zuqc bun Tin-Hungh ganh tengx zoux. Ninh youh nzauh nyei jauv, ninh kouv nyei jauv, Tin-Hungh zungv haih tengx ninh duqv hingh jiex. Tin-Hungh ganh oix goux ninh, bun ninh haih tiux bingx jienv Ziouv wuov. Haaix zanc maaih haaix nyungc youh nzauh, haih tiux mingh lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh oix hlorpv ninh, Tin-Hungh ganh oix orn ninh hnyouv. Tov Ziouv tengx bun ninh haih bieqc hnyouv taux gorngv Ziouv hnamv ninh. Liuz aeqv, a'hneiv njien-youh se yiem Ziouv wuov maaih nzoih nzengc, bun ninh haih diev duqv youh nzauh nyei jauv, kuonx naanc nyei jauv, a'hneiv nyei njien-youh nyei daux gaux, nyiemc zien nyei daux gaux. Tov Tin-Hungh tengx bun ninh haih tiux taux dorngx, mv dungx ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei laengz suei. Buangh zuqc haaix nyungc sic, mv zeiz nzunc nzunc mbuo suei. Suei nzunc mbuo mv funx suei, suei 10 nzunc yaac mv funx suei. Se gorngv mbuo aengx maaih hnyouv jiez gorn tiux jienv mingh, mangc jienv mbuo nyei mouz deic mingh. Tov Tin-Hungh ganh goux bun ninh haih biaux, haih simv, haih ciex duqv ndutv. Weic zuqc haaix dauh zuov Ziouv yaac ei Ziouv nyei za'eix, Ziouv zungv oix bun wuov dauh haih maaih jauv cuotv. Haaix dauh zuov Ziouv, Ziouv yaac oix tengx tipv qaqv bun ninh, bun ninh hnangv domh norqc fai domh jaangv, ndaix faaux gu'nguaaic lungh yaac mv hiuv duqv kouv. Ninh yangh jauv ninh za'gengh maaih qaqv yangh duqv taux dorngx. Liuz tov Tin-Hungh bun ninh haih duqv Ziouv nyei qaqv, bun ninh duqv Ziouv nyei qaqv daaih, bun ninh hnoi-hnoi maaih gaux longc. Tov Ziouv yaac muangx haiz ninh nyei daux gaux waac, liuz tengx ninh, njoux ninh yiem ninh kuonx naanc nyei sic cuotv daaih. Ziouv njoux mbuo se Ziouv oix bun njien-youh orn-lorqc mbuo. Mv gunv ih zanc mbuo buangh dangh baav nyei kouv naanc, naaic se benx diqv dien se hnyouv nyei sic. Da'hnangv mbuo sinx jiem nyaanh nor, jiex liuz douz mbuo ziouc duqv zien nyei jiem. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei bun sienx kaux ninh nyei mienh buangh liuz sic, ninh mbuo nyei maengc aengx jaa hlo daaih, aengx jaa hiuv duqv Ziouv. Naaiv za'gengh benx huaax duqv zuqc haic nyei jauv. Haaix nyungc meih haiz kouv, meih gunv zorqv daaih bun Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv meih, dengv jienv meih, mv bun meih zuqc ndanc dongz weic naaiv baamh gen nyei sic. Tov Tin-Hungh tengx bun ninh mv gunv lungh ndorm, lungh aanx, lungh muonz, haaix zanc ninh heuc taux Ziouv, jouh taux Ziouv, tov Tin-Hungh muangx ninh nyei qiex yaac muangx yie nyei qiex, dongh yie weic ninh daux gaux. Tov Ziouv njoux ninh nyei lingh wuonh, mv zuqc waac hiuang orqv nyei za'eix nzenc zuqc ninh. Mv gunv maaih mienh camv nyei oix zoux doqc ninh, mv baac Tin-Hungh oix njoux ninh yiem maanc sic cuotv daaih, bun ninh duqv hingh jiex. Tov Tin-Hungh ganh tengx bou ninh faaux daaih. Mv gunv ninh nyei hnyouv haih ndortv njiec ndongc haaix nyei ndo, ninh nyei hnyouv ndortv ndongc haaix nyei, tov Ziouv ganh bou ninh faaux daaih. Liuz tov Tin-Hungh ganh aengx jaa mengh, jaa njang-laangc bun ninh. Tov Tin-Hungh ganh beu yaac orn yie nyei hnyouv. Mbuo maaih leiz daux gaux, Ziouv yaac za'gengh oix dau mbuo. Weic naaiv, ziex nyungc dongh ninh hnamv cuotv hnangv haaix nor zoux, mbuo maaih buonc tengx jienv ninh jouh Ziouv, naaiv se benx longx haic nyei jauv. Mbuo m'sieqv dorn mienh aac, tov Ziouv tengx mbuo orqc, weic zuqc mbuo aqc duqv zoux nyei jauv Tin-Hungh haih zoux. Ziex nyungc mbuo cuotv liuz daux gaux, mbuo aqc duqv zoux nyei. Mv baac Tin-Hungh se dongh waac qun nernh nyei Ziouv, ninh haih zoux nzengc nyungc-nyungc. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic orqc, bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz, jiex hnoi mbuo buangh liuz mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.